Anai kâo pơđŏk kơ mơnuih đah rơkơi ñu ƀlal yal, ñu mơ̆ mơnai dua. Kơđi juă jao, kơđi kao kŏ, kơđi krŏ tŭ čin, kơđi kuing dŏ kong, kơđi song dŏ tŭ rơbin, đon gai ñek kă preh, đon gai neh kă djŏ ôh klă kŏ, đon kơ lŏ prŏng ƀu djŏ ôh klă kơđui, đon kơ lŭt phui hmua djŏ klă kuang. Ñu anŭn lĕ anai anŭn yua kơ ta ƀlal yal, klă anŭn dui yŏng gah mơnai, huai teh, huai get ôh anŭn. Kruh ta biai kơđi anŭn čang kơ hiuk ak, čang kơ ak mơai dơ̆ng. Mă lĕ plơi lĕ muai, tuai lĕ tơha, yua kơ yak tak anăn ñu brơi lĕ hmâo mơnuih tŏ tơnŏ pơgŏng tơpŏng gah. Čang kơ hiăp brơi kơ dua kơi bơnai hiuk ak. Hiuk mơak kơ rơkơi, hăm hiuk mơak kơ bơnai. Kâo muai ngi, kâo đe lir, kâo sat kơ lŏk, sŏk kơ tĕ, hiu krư̆ mơnin, bin kơ pô kơ hơđong, dŭng kơ pô kơ kơjăp, hiăp pô kơ tơhlai, biai pô kơ thâo ôh. Anai lĕ arăng rih lĕ phŭn kŏ kra, tơha kŏ tŏng, phŭn gŏng plơi, lu mơnuih čoh pên, lin bo, krô čim anŭn, ñu tơha anŭn, đŭng ñu. Anai kâo dŏ đah muai, toi kơ pô dŏ ñă kuan, ban kơ pô kơ ƀuh wao, ƀuh ao kơ pô kơ thâo krŏ jên, bin kơ pô dŏ tŭng glung, wa ih dŭng kơ goh ôh, anai kâo djĕ kâo mă kông kơnol, kol hruĕ brơi kơ mơnuih soh anai, mơnuih ƀlal ñu tui anai dua.